Ring Purnama Sasih Karo, Bupati I Gusti Ayu Mas Sumantri kasarengin perekange ring Pemkab Karangasem, ngamargiang upacara majaya-jaya ring Pura Penataran Agung Linggih Ida Betara Luhur Gunung Agung, Desa Adat Nangka, Desa Buana Giri, Bebandem, Karangasem. Upacara puniki kamargiang nyanggra karya mamungkah ngenteg linggih padudusan agung ring bulan September sane jagi rauh. Sasampune ngamiletin pamargin upacara piodalan ring Pura Padmasana Kantor Bupati Karangasem, Bupati Karangasem, pejabat Pemkab Karangasem ngamiletin upacara majaya-jaya ring Pura Penataran Agung Linggih Ida Betara Luhur Gunung Agung, Desa Adat Nangka, Desa Buana Giri, Bebandem. Siosan ring Bupati, majaya-jaya taler kamiletin angga prawartaka karya miwah krama pangempon pura. Majaya-jaya pinaka upacara pabersihan suksma wiadin stula sarira. Majaya-jaya puniki wantah pinaka pangawit pamargin karya agung karya mamungkah ngenteg linggih padudusan agung sane jagi kamargiang ring bulan September sane jagi rauh. Dan hari ini adalah merupakan hari yang baik, hari purnama akan melaspas dan juga majaya-jaya bagi pemedek, pengempon, dan juga panitianya, agar memang benar-benar dari pikiran, perkataan, dan perbuatan tulus, ikhlas untuk ngaturang ayah. Nepet ring Purnama Sasih Karo, taler kamargiang upacara melaspas warung wiadin lapan palinggih ring Pura Penataran Agung, Linggih Ida Betara Luhur Gunung Agung, Desa Adat Nangka, Desa Buana Giri. Bagi-bagi yang ring, ring. Untuk hari ini adalah melaspas beberapa fasilitas saluiring sane wenten ring Penataran Agung, termasuk Sanggar Tawang, lapan-lapan, minakadi pelinggih-pelinggih penunjang juga. Untuk melaspas selanjutnya, melanturang melaspas agung wastane nika, kurang lebih tanggal 22 Agustus. Termasuk sane melaspas agung niki semua fasilitas sane wenten ring pura wau jagi mapelaspas. Mangkin namung melaspas sane kakaryanin antuk desa iriki minakadi beberapa lapan-lapan, suci pingit, puaregan-puaregan, nah, sapunika. Pura Penataran Agung Linggih Ida Betara Luhur Gunung Agung, Desa Adat Nangka, Desa Buana Giri, Bebandem, genahipun nampek sareng pucak Gunung Agung, saha ring galahe mangkin kantun wenten makudang-kudang wewangunan ring jaba pura wiadin tembok panyengker kantun kakaryanin. Berapa? 50 juta. Pikir, pikir, pikir. Di anggen wangun, nggih. Anggen Singawangun. Winata miwah Gung Krisna.